Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Республика башлығы Ради Хәбиров Баймаҡ районында һәм Әсибай ҡалаһында карантин индереү тураһында указға ҡул ҡуйҙы. Сәбәбе, бик хәүефле был төбәктә һыйыр малына йоғошло төйөнлө дерматит сире табылған. Хәүеф янаған зонаға 2-нсе Төркмән, Әхмәр, Абҙаҡ, 1-нсе һәм 2-нсе Моҡас, Назар, Казанка, Төйәләҫ ауылдары ингән. Әйтелгән биләмәләрҙә сирле һәм диагноз буйынса шикле малдар янына ветеринар хеҙмәте белгестәренән тыш сит кешеләргә инергә ярамай. Шулай уҡ һыйыр малын, бесән һаламды, ауырыу һыйырҙарҙан һөт һәм унан әҙерләнгән ашамлыҡтарҙы индереү сығарыу тыйылған. Ауырыу малдарҙы һауҙарынан айырым тоторға һәм һуйырға ҡуйылған. Ошо зарарлы ауырыу Төркмән ауылында асыҡланғандан һуң 25 көннән алып ноябрь айының үҙенә күрә сикләүҙәр индерелде Төркмән ауылында һәм дә зур саралар ҡулланыла башланы. Бөгөнгө көндә коллега әйтмешләй эштәр башҡарыла һәм дә әйтер инем халыҡҡа мөрәжәғәтем шундай бар. Ошо ветеринария хеҙмәткәрҙәре индергән сараларҙы һәм талаптарҙы үтәүгә өгөтләйем тигәндән әйтәм. Уның нимәлеге килеп сыҡҡандан ҙур саралар ҡулланып, аларҙы талаптарҙы үтәгәндән һуң ғына беҙ ошо ауырыуҙы еңеп сығырбыҙ тип уйлайбыҙ. Һәм дә хөрмәтле яҡташтар, мин һеҙгә мөрәжәғәт итәм. Бөгөнгө көндә бөтөн беҙҙең апарған эштәр ошо ауырыуҙы еңеүгә йүнәлтелгән һәм саралар урынлы бик файҙаланыла тип әйтәбеҙ. Шунлыҡтан сығып әйткәндә, ветеринария хеҙмәткәрҙәре бөгөн индергән сикләүләрҙе үтәргәрәк, ауылдан ситкә бер дә ауыл хужалығы тауарҙарын сығарырға ҡәтғи рәүештә тыйыла, һәм дә үҙара аралашыуҙар һәм йөрөүҙәргә сик ҡуйылған. Бөгөнгө көндә йәлеп ителгән ошо проблемалар хәл итеү эшендә йәлеп ителгән беҙҙең полиция хеҙмәткәрҙәре, ветеринария хеҙмәткәрҙәре, администрацияның отделдары. Шунлыҡтан сығып әйтәм, берҙәмлектә көс, беҙ әлбиттә күмәкләшеп шул ауырыуҙы еңергә тейешбеҙ. Баймаҡ районының дәүләт ветеринар хеҙмәте менән килешмәйенсә, был тарафтарға сит төбәктәрҙән мал индереү тыйыла. Шулай уҡ мал һатып алыу, һатыу, үрсем алыу хаҡында, шулай уҡ мал ҡапыл ҡырыла башлаған осраҡта дәүләт ветеринар хеҙмәтенә хәбәр итеү мотлаҡ. Ветеринарҙарға тикшереүҙе һәм прививкалауҙы ойоштороуға ярҙам итеү талап ителә. Малды һуйыр алдынан һәм һуйғандан һуң ветеринарҙарға күрһәтеү мотлаҡ. Сибай ҡалаһы мәрхәмәтлек көнөнә арналған «Мул шишәмбе» халыҡ-ара акцияһына ҡушылды. Был сара донъяның 100 иленән миллионлаған кешеләрҙе берләштерә. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Акция 29 ноябрҙән 5 декабргә тиклем дауам иткән изгелек аҙнаһынан башланды. Изге эштәр марафоны сиктәрендә хеҙмәт ветерандарына рәхмәт хаты яҙырға, онлайн оҫталыҡ кластары һәм онлайн концерттар уҙғарырға мөмкин. Шулай уҡ ирекмәнлек һәм әүҙемлеккә арналған саралар ойоштороу ҙа хуплана. Сараға ҡалабыҙҙың барлыҡ учреждениелары, ойошмалары ла ҡушыла ала. 1 декабря мы в рамках акции «Щедрый вторник» открываем банк вещей «Сундучок». Мул шишәмбе акцияһына ярашлы 1 декабрҙа һандыҡ әйберҙәр банкы булдырҙык. Һандыҡ Баймаҡ ҡалаһында урынлашҡан. Уны онлайн рәүештә лә ҡарарға мөмкин. Йәғни ул онлайн магазин рәүешендә эшләй. Һандыҡта нимә барлығын һәр кем беҙҙең ғаилә үҙәгенең социаль сеттәренә яҙылғандан һуң инеп ҡарай ала. Мохтаждар оҡшаған кәрәк-ярағын һайлаһа, хеҙмәткәрҙәр уларҙы өйҙәренә илтеп ҡуя. 3 декабрҙа онлайн рәүештә хайуандарҙы хәстәрләү челленджы иғлан итәбеҙ. Бында ҡатнашыр өсөн яратҡан хайуанығыҙ менән фото төшөп, социаль сеттәрҙәргә һалырға кәрәк. Ҡалала шулай уҡ 29 ноябрҙән 5 декабргә тиклеме беҙ бергә акцияһы ла ойошторола. Учреждение, шәхси эшҡыуарҙар, ғөмүмән изгелеккә битараф булмаған һәр кем оло йәштәгеләргә, инвалидтарға, приют тәрбиәнселәренә, аҙ тәьмин ителгән ҡатлам кешеләренә төрлө ярҙам күрһәтә ала. Башҡарылған эштәр киң таралһын өсөн изгелек ҡылыуығыҙ тураһындағы посттарҙы социаль сетеләрҙә урынлаштырыу мотлаҡ. 19 декабргә тиклем акция сектарында социаль учреждениеларҙа тәрбиәләүселәргә хәйер бирергә мөмкин. Иң мөһиме, мул шишәмбе хэштеги аҫтында шәфҡәтле ҡылыуығыҙҙы социаль сетеләрҙә күрһәтеп барырға онотмағыҙ. Фәруаз Рафиҡов, Александр Юрин, Руслан Көмөшков, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында ҡала учреждениелары, ойошмалары, предприятиелар, шәхси эшҡыуарҙар араһында мәлдәрҙе йәй тигән фотозоналар конкурсы иғлан ителде.
30 ноябрда стартылган конкурстың максаты байрам кайфы тудыру, заманса сагуу дизайндарды үстерүү. Ярышта һәр теләгән оешма, учреждение хезмәткәрләре, ягъни эшкуарлар, мәгариф мәдәният учреждениеләре катнаша ала. Фотозонаны бина эчендә таштала урнаштыру мөмкин. Сарала әүзем катнашу халыбыз халкына һәм кунакларда кызыклы фото төшерү урыннары барлыкка килтерү мән әһәмиятле буласак. Яңа ел декорациялары янында төшкән фотолары сибай собирай моменты хэштегтары менән социаль сетьләргә һалынырга тиеш. Ошо рәвешле фотозоналар кызыксыну тудырыла. 10 декабрда комиссия 5 номинация: иң яхшы интерьерлы фотозона, иң яхшы урам фотозонаһы, иң яхшы фасад, иң яхшы яктылыклы фотозона һәм тамашасы һөйү призы буенча җиңүчеләрне билгеләйсәк. Конкурс җиңүчеләренә диплом һәм ихтирлекле бүләктәр тапшырылсак. Был бүгін көндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрваз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сәғарыштарҙы Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!